I'm so excited to be with you this afternoon. And we're going to be bringing forward and talking about two different gemstones in the Kate King Jewelry Collection that will support your journey at this very interesting time in the world. You know, as star children, we selected to be here at this time in this very, very tumultuous, there's a lot of things going on around the world, and the world also is very polarized. So, people have very, very differing opinions. And so a lot of people are confused and also, they're really at a place where they're worried about their future. They're worried about their children. They're worried about what's going to be happening in the years to come. And, the news is constantly giving us more bad news every day. And so it's really, really important for us to really be mindful about the information that we take in, number one, and what we tell ourselves. 本日こうしてご一緒させていただく中で、皆さんにこの大変今の興味深いこの混沌の時期においてですね、皆さんのジャーニーをサポートできるようなジェムストーンをご紹介できれば嬉しいと思っています。私たちはスターチルドレンとしてこの混沌の時期を選んでやってきているわけですけれども、そしてこの世界がとても今二極化しているような状態の中で、多くの方が違った意見を持ったような状況になっているわけで、困惑する方も多く出てくるわけですね。で、心配する気持ちを抱いている方も多くいまして、自分の未来が心配だとか、自分の子どもたちのことが心配だとか、今後の未来のことを心配する方が多くいるわけです。で、日々悪いニュースも私たちは聞かせられているわけですので、その中で第一に大事なのは、自分自身がどんな情報を取り入れるかについてマインドフルな意識でいること。そして、2つ目は自分自身にどういう言葉を自分が聞かせているかということも大事になってくるんですね。My name is Kate King. I'm a vibrational jeweler, and I create a collection of vibrational gemstones called Kate King Jewelry. And so I travel around the world and source gem material and work with people around the world and really try to strive to support the frequency in loving kindness and in empowerment.私の名前はケイト・キングです。私は波動ジュエリーであるケイト・キングジュエリーを扱っているその創始者でありますけれども、世界中でこのジェムストーンの素材を集めています。そして皆さんにとって愛とそしてサポートをもたらせるようなそういう周波数を持ったものを提供できるように日々努力しています。One of the things that I've noticed as I travel around the world and talk to different people, and people talk to me about their challenges, how they're feeling, and what's happening in their world, is that people are really looking for guidance as far as what they're here to do and how to achieve that with the most loving, the most supported way possible.私は世界中の方とお話をして、皆さんがどういうことに今挑戦を感じているか、何を求めているのか、その多くのことを聞く機会を持ちますけれども、皆さん本当にガイダンスを求めていらっしゃるようで、自分自身がより愛を持ってこの世界で生きていくには、どうしたらいいのか、まず自分は何をしていけばいいのか、そしてどんな方法を取ればそれが達成できるのか、こういうガイダンスを求められている方が多いようですね。I really feel that we're stepping into an era called the Golden Age. And when they talk about the Golden Age, they also talk about the Golden People. And the Golden People are the star beings. They're the star children that have agreed to come down to this crazy planet called Earth at this really tumultuous time in order to ground the frequency of love and light.私たちのこの今から過ごしていく時代というのはゴールデンエイジ、黄金時代と呼ばれていますが、それに伴ってこのゴールデンピープル、黄金の人々というのもやってくるわけですね。で、私たちはこのスターチルドレンであり、スタービーイングであり、こういった混沌の時代である、今のこのクレイジーな地球を選んでやってきているそのゴールデンピープルなわけですけれども、愛を持ってその周波数を、この地球に注いでいくという目的を持ってやってきているわけなんですね。
If you're listening to this recording, it's very, very likely that you're a star child. And star children have some very specific traits. They're multitasking dynamos, a little bit attention deficit, a little bit obsessive compulsive with a warrior spirit. They hate injustice more than anything, and they hate it when they really don't like unkindness. And so us being here on this planet at this time is just so challenging because, you know, we're all about loving kindness. We're all about supporting our brothers and sisters that are here at the same time. And so these two stones that we've selected for you today are all about supporting the heart and supporting you in loving kindness. おそらくこの録画を今ご覧になっている皆さんもスターチルドレンでいらっしゃると思います。スターチルドレンは本当に大きな特徴を持っています。マルチタスキングをするタイプで、そして注意欠陥をしがちですね。いろいろなことに気が取られがちで、そして物事を無視できないんですね。見ないふりができない、戦士の精神を持っていて、そして不正が大嫌いですね。そして優しくないことも本当に大嫌いなので、そういう私たち皆さんがこの世界を今この時代を選んで生まれてきているというのは自分に対して大きな挑戦なわけですね。ですので、自分自身にとって愛情を持ったままの周波数で生きていくために、このジュエリーで皆さんをサポートさせていただければと思っていて、皆さんのハートをサポートするという意味合いで、今日このジュエリーをご紹介させていただいています。One of the most important things that I feel at this time in the world that's so very important, it's all about happiness and being happy every single day and choosing happiness. So it's really, really important that you really watch what you're saying to yourself. When you're observing what's going on in the world, and it doesn't make sense to you, instead of going into, you know, this is such a horrible time and, you know, all the people are fighting against one another or disagreeing with one another, or they have differing belief systems, it's really important just to understand and see them as light beings. They're human beings. They're having their own journey, and really staying out of judgment is so very, very important at this time. Judgment sets you up for the wheel of karma. When you judge someone, then what you're doing is you're setting yourself up to trade places with that person so that you can experience and understand why they're acting the way they are. So the most important thing is to just give happiness, loving kindness, and non-judgment to everyone that you meet, even if you disagree with what they think. It's really important that you just are kind and in grace and loving. この時期というのは本当に毎日幸せであること、そして幸せであることを選択することがとても重要になってくるわけですが、その中でご自身への声かけ、どういうような言葉を自分にかけているかを意識するようにしてください。そして世の中に対して例えば、なんてひどい時代だとか、みんな喧嘩している、みんな意見が違っているというような、他の人たちが違う意見を持っている、信念体系を持っているということに意識、を向けてもいいんですけれども、そうではなくて、みんなが光の存在なんだから、それぞれの存在をちゃんと尊重してあげるという意識になっていただければと思いますね。避けたいのはそういう自分とは意見の違う人をジャッジしてしまうことですね。そうすると自分もカルマの輪の中に入ってしまって、相手がなぜではそういう意見を持ったのかを理解するために、相手の立場と自分の立場を交換して、相手の経験を自分がまた体験して理解していくような、そういうカルマが始まってしまいますので、相手のことをジャッジするのではなくて、幸せな気持ちと愛情と優しさをそういう方にも向けていくというのが非常に重要になってきます。Really watch how you talk to yourself, because the universe is always listening. And so it's very, very important that when you have self-talk that's negative, that you observe it, you stop it, and then you reverse it. So you would say something like, if you're saying something like, I'm so upset today, I feel really angry about what's going on in the world, you would switch it around and say something like, I understand the world is going through a growth phase at the moment, and it's really important that I'm patient, loving, and kind to myself and others. 自分への声かけの仕方もとても大事なわけですので、なぜかというと宇宙というのはいつも私たちが自分自身にどういう声かけをしているかを聞いてるんですね。
ですので、例えば何かネガティブなセルフトーク、自分への声かけをしていることに気づいたら、そこでそれを観察して一旦止めて、そして逆にしてみるんですね。例えば、世界に対してなんてひどい場所なんだというような意識を自分が抱いていると気づいたときに、世界は今成長している段階なんだというところに理解を示して、忍耐の気持ちと愛情と優しさを、世界に向けてもそうですし、また自分自身にも注いでいくという、こういう意識の変え方をしていくんですね。So we have two stones that we're going to show you today that are going to help you manage your state. So when we talk about frequency, the human body is vibrating at about 15 hertz. When you go into a negative thought pattern, your frequency drops to 4 or 5 hertz, and that's when you can really get upset. So if you can catch yourself and wear a frequency tool that helps you elevate the vibration, then you can avoid those very challenging states of low frequency. Gemstones are vibrating at 32,000 hertz. So when you put that stone on your body, it keeps the frequency high, elevated, so you feel happy, more confident, and more outgoing. 状態のマネジメントをしていくために今日ご紹介させていただくこのジェムストーンがとてもお役に立っていくわけですが、私たちの体というのが通常の状態で周波数を放っていて、それが計測すると15Hz なんですね。で、例えば自分自身がネガティブな思考にとらわれたりして落ち込んでいくと、これが 4Hz、5Hz ぐらいまで落ちていって、そうすると本当に落胆したような気持ちの状態になるわけですが、このような周波数のツールを生かすことによって自分自身の周波数を上げていくということが可能なんですね。例えば身につけるこのジェムストーンは、32,000Hz のものを使っていますので、その 32,000Hz の周波数のジェムストーンを自分が身につけるということは、自分の周波数を上げられて、常にハッピーな状態、自分に自信を持って、より外交的な状態に変えていってくれるんですね。